Sí, es decir, me pregunto qué haría Dios si adoráramos en lugar de preocuparnos. Me pregunto qué pasaría si alabáramos tanto como nos asustamos. Me pregunto qué pasaría si simplemente empezáramos a hacerle espacio a Él en lugar de ser adictos a el mucho alboroto por nada. Juntos, estamos inspirando a las personas a vivir para Jesús. Si buscas más en la vida, vivir con propósito y paz, y hacer una diferencia para tu familia y los necesitados alrededor del mundo, Jesús es la respuesta, y nuestra misión es simplemente señalarte a Él. Estás viendo Kingdom Connection con Jensen Franklin. Por favor, abran sus Biblias al libro de Marcos, capítulo número 5. Marcos, capítulo 5. Leeremos desde el versículo 22. Y he aquí, vino uno de los principales de la sinagoga, y al verle, se postró a sus pies, y le rogaba mucho, diciendo, mi hija está agonizando. Ven y pon las manos sobre ella para que sea salva, y vivirá. Ven y pon tus manos sobre ella, y así será sanada, y podrá vivir. Y así Jesús acepta la petición, y comienza a dirigirse hacia ese lugar. En ese momento, la mujer que sufría de un flujo de sangre lo toca. Hay un milagro divino que ocurre. Y luego, versículo 24. Mientras tanto, supongo que diríamos después de ese milagro, esa pequeña interrupción, alguien llegó y dijo, en el versículo 35, mientras él todavía estaba hablando, alguien vino de la casa del jefe de la sinagoga y dijo, tu hija está muerta. ¿Para qué molestar ya al maestro? Y tan pronto como Jesús oyó la palabra que se había dicho, le dijo al principal de la sinagoga, no temas, solamente cree. Quiero que se queden con eso, digamos eso. No temas, solamente cree. Y no permitió que le siguiese nadie sino Pedro, Jacobo y Juan, hermano de Jacobo. Y vino a casa del principal de la sinagoga, y vio el alboroto y a los que lloraban y lamentaban mucho. Llorar es otra palabra que se podría. Lloraban y gemían en voz alta. Y entrando les dijo, ¿por qué alborotáis y lloráis? Nosotros no solemos usar esa palabra, ado. Literalmente, en el idioma griego, significa un problema que uno se causa a sí mismo. ¿Por qué te complicas? Te estás causando problemas a ti mismo. ¿Por qué alborotáis y lloráis? La niña no ha muerto, solo está durmiendo, y se burlaban de él. Mas él, echando fuera a todos, tomó al padre y a la madre de la niña, y a los que estaban con él, y entró donde estaba la niña. Y tomando la mano de la niña, le dijo, Talita cumi, que traducido es niña, a ti te digo, levántate. Y luego la niña se levantó y andaba, pues tenía 12 años, y se espantaron grandemente. Pero él les mandó mucho que nadie lo supiese, y dijo que se le diese de comer. Él dijo que se le debería dar algo de comer. Eso es muy poderoso, y lo explicaré en un momento. Estoy predicando hoy sobre este versículo que dice que la alborotáis y lloráis. Se estaba produciendo una gran conmoción. Fíjense bien que el miedo genera ruido, pero la fe siempre abre camino. Jesús despejó completamente la sala de todo aquel ruido. Y la predicación basada en el miedo genera ruido, pero la fe siempre abre camino. Él reforma la realidad. Él reinterpreta la realidad. Antes de que asumas lo peor porque se lamentaban, escucha, se lamentaban, estaban preocupados.
Escucha, todo se trataba de los peores escenarios. Eso es lo que hacemos. Nuestra mente se acelera cuando llegan malas noticias, cuando algo malo sucede. Nos aceleramos y empezamos a verbalizar las peores situaciones. Dios mío, estaban buscando un ataúd. Ellos estaban en modo funeral, estaban absolutamente conscientes de que ya era demasiado tarde, y algunos de ustedes han llegado aquí con un ataúd, pero se marcharán de aquí con total confianza. Algunos de ustedes han llegado mentalmente con un funeral, y si ven a alguien en ese ataúd que aún respira, quiero decir, me pregunto qué haría Dios si adoráramos en lugar de preocuparnos. Me pregunto qué pasaría si alabáramos tanto como nos asustamos. Me pregunto qué pasaría si empezáramos a hacerle espacio a Él en vez de ser adictos al caos. Autopreocupante. Te preocupas por muchas cosas, están fuera de tu control. Y así no es como la fe debe operar. Escucha, no se supone que debamos vivir con un miedo crónico sobre nosotros todo el tiempo. ¿Cuándo volverá? ¿Qué va a suceder después? Eso no es de Dios y necesitas reprenderlo y debes entender, necesitas decirte mucho alboroto por nada, diablo. Fuera de mi cara. Jesús lo es todo. Tú no eres nada. Jesús lo es todo para mí. Él es mi futuro. Él tiene todo bajo control. Todo va a estar bien. Él es bueno. Y lo alabaré. Me pondré el manto de alabanza por el espíritu de pesadez. Aleluya, gloria a Dios. El miedo es el resultado de la creciente vulnerabilidad cuando sientes que te está rodeando. Es entonces cuando tienes que reprenderlo. Dios quiere que actúes con fe primero, no que entres en pánico primero. Quiere que actúes con fe, no haciendo mucho alboroto por las malas noticias. Actúa con fe primero, pero Jesús está conmigo y no dejaré que el miedo domine mi vida. Aleluya. Declaro esta mañana, no soy un director de funeraria. Soy un hombre de Dios que viene con una palabra de Dios que no ha terminado. Jesús es Señor y Él está contigo y necesitas mantenerte firme justo aquí, ahora mismo. Porque Él es un Dios de milagros, milagros para nuestros hijos y para nuestras hijas. No quiero que absolutamente nada me mantenga fuera de esa habitación. Sabes, Jesús no dejaba entrar a nadie en esa habitación que quisiera entrar, donde ocurrió el milagro. Y a mí, el pensamiento me golpeó tan fuerte. ¿Cuántas veces mi duda me ha mantenido fuera de la habitación? ¿Cuántas veces mi falta de siquiera creer en Dios me ha impedido estar en el lugar donde Dios iba a hacer algo que me dejaría boquiabierto? Y te digo, cuando te consumes con el problema y haces mucho ruido al respecto, te mantienes fuera de la habitación donde Jesús hace los milagros, porque en la habitación lo primero que hizo fue tocarla. Él la tocó, Él la tomó de la mano y le habló. No hay absolutamente nada como el toque personal de Jesús cuando uno se encuentra en una crisis. Aprecio la consejería, de verdad. Creo en ello. Aprecio todas esas cosas e incluso ir a la iglesia. Pero no hay nada como cuando el Señor, cuando llevas esa carga y estás lidiando con algo y el Señor simplemente viene personalmente en el espíritu de su Espíritu Santo y te toca. Personalmente. ¿Alguna vez te has sentido realmente tocado? El poder de su toque personal, su cercanía. De repente ya no ves un ataúd, tu confianza vuelve, tu valentía, vuelves a estar en pie. Y lo siguiente que sucede, la Biblia dice que ella entró, y cuando él entró, ella estaba acostada de espaldas, pero cuando salió, estaba de pie. Jesús te va a levantar, te va a poner de nuevo en pie. Vas a recuperar la firmeza de tu andar de fe. Aleluya, vas a recuperar la firmeza de tu andar de fe. Tu unción de vuelta, tu fe de vuelta, para levantarte.
no ignoramos el miedo. El miedo es una emoción con la que Dios nos creó. Entonces, cuando dice no temas, no significa que eres inmune a, como cristiano, eres inmune a la emoción de miedo. Cuando escucho mi teléfono sonar a las 3 de la madrugada y uno de mis hijos está del otro lado, siento un miedo que me recorre. Eso es normal. Eso no es lo que la Biblia significa cuando dice no temas. Significa enfrentarlo y lucharlo. No hacer mucho alboroto por nada, sino celebrar que Jesús es todo y Él está aquí y no nos abandonará ahora, y enfrentarlo y lucharlo. A algunos de ustedes estoy agradecido de que todavía estén en el juego y han pasado por eso, han pasado por algunos traumas o algunos tratamientos de quimioterapia o por algo y han estado abajo y estoy agradecido de que todavía estén en el juego, pero sentí la necesidad de decirles que el Señor diría, ahora quiero que se levanten. Quiero que actúes como si tuvieras otros 30 años, otros 40 años. Alabado sea Dios, con larga vida Él me satisfará. Vamos, alguien, lo que sea que puedas creer. La Biblia le dijo a Abraham, morirás en una muy buena vejez, una buena vejez. Aleluya. Esa es una buena vejez. Sí, existe una buena vejez. No quiero llegar a una mala vejez, donde no sepa dónde estoy ni quién soy. No, no quiero eso. Lo tercero que sucedió después de que él la tocara, la tomó de la mano y dijo, levántate, niña. Las Escrituras decían que cuando ella resucitó y se reincorporó, Él dio el mandamiento de que le dieran algo de comer. La conmoción ha cambiado ahora. Todos están gritando. Los padres están enloqueciendo de alegría. Y Jesús dice, asegúrense de darle algo de comer. Es como si fuera urgente para Él. Jesús estaba diciendo, ha pasado tanto tiempo. Ella ha estado enferma por tanto tiempo que necesita una sensación de normalidad. Ella necesita algo de... Has pasado por algo tan anormal que has sufrido tanto que solo una comida normal con tu familia o un paseo normal en un día de otoño por un sendero con árboles hermosos. Algunos de ustedes han pasado por tanto que sabrán que están sanados cuando vuelvan los días normales y maravillosos, y esa cosa ya no esté siempre atormentándolos. Creo días normales nuevamente para algunos de ustedes, días disfrutables, días libres. Sí, algunos de ustedes no han tenido una noche normal de sueño, pero que el Señor los sane. Hay un punto en el Salmo 23 cuando dice, aunque ande en valle de sombra de muerte, y ese es el momento en que nos metemos en un gran lío, ¿verdad? Porque si estás caminando por el valle de sombra de muerte, eso significa que la muerte está lo suficientemente cerca de ti como para que sientas su sombra sobre ti o sobre alguien a quien amas. Y no estoy tomando a la ligera, ni Jesús tomó a la ligera la crisis. Es muy real. Somos seres humanos. Y cuando llegue ese día en tu propia vida, ya sea para ti o para alguien a quien amas y valoras de verdad, y estén atravesando el valle de la sombra de la muerte, fíjate bien que es una coma, no un drama. Siempre necesitas, cuando llegue ese informe, poner una coma. No hagas mucho alboroto. Ay, Dios mío, ay, Dios mío. Puedes tener un momento así, pero luego recupérate y recuerda, eso no es todo. Él es todo porque el resto dice, deja el drama y sigue con la coma.
Recibí malas noticias. Sí, aunque camine por el valle de la sombra de la muerte, no temeré mal alguno, porque tú estás conmigo. Tu vara y tu cayado me consuelan. Unges mi cabeza con aceite, mi copa rebosa. La bondad y la misericordia me seguirán todos los días de mi vida, y habitaré en la casa del Señor para siempre. Y quiero un verso más. Y es Isaías 43. Cuando pases por, no si tienes que pasar por ello. No te estoy diciendo que no vayas a pasar por la inundación. Estaré contigo. ¿Ves la coma? Cuando pases por ello, yo estaré contigo, y por los ríos no te anegarán, y cuando camines por el fuego, no te quemarás, ni las llamas te abrazarán. Me encanta esto, porque yo soy el Señor tu Dios, el Santo de Israel, tu Salvador. He dado a Egipto por tu rescate, a Etiopía en tu lugar. Me encanta esta parte de este versículo, porque fuiste precioso a mis ojos. Alguien realmente necesita escuchar eso hoy en nuestros campus, los que nos están viendo. Desde que eras precioso a mis ojos, has sido honrado y te he amado. Por lo tanto, daré hombres por ti y personas por tu vida. A veces necesitas escuchar a Jesús decirte personalmente, eres precioso a mis ojos. Lo he tenido entrar en la habitación cuando estaba pasando por eso y hablarme incluso cuando era adolescente, y pasé por una prueba que no estaría en el ministerio si no lo hubiera pasado. Y él entraba y decía palabras como esas. Una cosa que me decía mucho era, eres una diadema real en mi mano. Y me sentí como si no fuera nada. Me sentí como un completo perdedor. Me sentí como si fuera un simple animal. Me odiaba a mí mismo. Pero él diría, eres valioso a mis ojos. ¿Entiendes eso? ¿Alguna vez te ha hecho eso cuando pensabas que menos lo merecías? Ese es el amor de Jesús. Solo alza tus manos justo donde estás. Oh Señor, ayúdame. Mi primera reacción no sea mucho alboroto por nada. Quiero que te hagas en tu mente una imagen de lo que te ha estado preocupando. Quiero que veas a ellos, o a él, o a ella, o a eso. Podría ser un diagnóstico, podría ser una crisis financiera, podría ser alguien a quien amas. Y parece que la situación empeora cada vez más. Quiero que los tengas en tu mente, quiero que te hagas una imagen de ellos y quiero que tu respuesta constante, que tu mensaje de este servicio sea mucho alboroto por nada, Jesús lo es todo, mucho alboroto por nada, Jesús está conmigo, nada que hacer con nada, Satanás, eres una mentira, mucho alboroto por nada, Jesús es mi todo. Mientras esté conmigo, puedo lograrlo. No solo lo lograré, triunfaré, porque Él es Rey sobre todo. Si crees eso, que alguien diga amén. Pónganse de pie, por favor, muy reverentemente. Solo tómense un momento ahora. Si sabes que este sermón era para ti, si estás enfrentando muchas dificultades y es un gran problema, y sabes que Dios te envió este mensaje hoy, quiero realmente desafiarte a no simplemente pasarlo rápidamente y tratar de sentirte un poco mejor. Eso no es para lo que doy sermones como este. Te estoy dando una palabra que potencialmente se injertará en ti para el resto de tu vida, que cuando te veas obligado a entrar en la sala de pánico, no entres en pánico, mantente firme y di que esto es mucho alboroto por nada porque conozco a Jesús y Él lo es todo.
Él tiene la última palabra. Y si sabes que esto eres tú, y puede ser familiar o puede ser personal o puede ser lo que sea, si sabes que esto eres tú y este mensaje es para ti, quiero que te levantes de tu asiento y solo vengas a pararte aquí por unos momentos. Porque creo en el poder de la oración. Te amo, Jesús. Todos levanten sus manos y empiecen a decirle, te amo, Señor. Te amo, Jesús. Te amo, Señor. Te alabo. Conviértelo en adoración. Haz espacio para Jesús. Haz espacio para un milagro. Confiaré en ti. Que el débil diga, soy fuerte en la fuerza del Señor. Eres mi refugio. Siempre llenas mi corazón de canciones, canciones de liberación. Siempre que tengo miedo. Confiaré en ti en el nombre poderoso de Jesús. Oh, confiaré. Yo confío en ti, Señor. Mi fe la pongo en ti. Mi esperanza está puesta en ti. Solo cree. Fue la única instrucción que Jesús dio en esta historia. Él miró a aquellos padres y les dijo dos palabras. Solo cree. Eso es todo lo que necesito de ti. No una fe inmensa, sino una pequeña semilla de mostaza. Solo cree y no habrías bajado hasta aquí si no creyeras. Aleluya. En el nombre de Jesús. Gloria. Confiaré plenamente en ti. Puedes estar seguro de ello. Confiaré en ti. ¿Montarías en tu fila? Haz espacio para un milagro con tu propia adoración. Si nadie en tu fila está adorando, levanta las manos y haz un poco de espacio para que la ayuda de Dios entre rápidamente. Solo cree. Muchas gracias por acompañarnos hoy. Asegúrate de suscribirte a nuestro canal para recibir notificaciones sobre nuevas publicaciones y transmisiones en vivo. No dejes de compartir este video con un amigo. Nunca se sabe cómo se puede enviar la palabra de Dios justo cuando alguien necesita oírla. Y puedes usar tu influencia social para el bien, para la gloria de Dios. Gracias de nuevo, compártelo con un amigo y agradezco mucho tu atención. Hasta la próxima.